Үтүө күнүнэн Таатта нэһилиэгин бары олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Истиҥ сэһэргэһиибит бүгүҥҥү ыалдьыта Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, Таатта улууһун, Таатта нэһилиэгин, Дьүлэй, Дьохсоҕон, Алдан, Томтор, Уолба курдук улахан нэһилиэктэр бочуоттаах олохтоохторо, саха далбар хотуна Марфа Матвеевна Аммосова. Таак оттон биһиги бу сэһэргэһиибит сүрдээх истиҥ, иһирэх буолуохтаах. Онон былаана дьэ сырылатан сырбатан күн да күн диэн улуу убайбыт Ойуунускай кэрэкэ тылларынан саҕалыахпын баҕарабын. Дьэ, үтүө сайыҥҥы күнүнэн Марфа Матвеевна, дьэ, истиҥ сэһэргэһиибитин саҕалыахха. Биһиги сэһэргэһиибит сүрдээх истиҥ бэйэтин аатын курдук сүрдээх истиҥ, иһиттэн таххар туохтаах биллэн туран, онуттан биһиги хомсомуолбут Саха сиригэр тэриллибитэ 100 сылынан дьэ бу сүрдээх үчүгэй проегы биһиги саҕалаабыппыт сүрдээҕин ыраатта. Дьонон булаана кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный, бука баһаалыста дьэ биһиги олохтоохторбутугар уонна ыалдьыттарбытыгар сэһэргээн аас эрэ. Мин төрөппүт аҕам Урдаков Матвей Николаевич, ийэм Луковцева Дария Ивановна, аҕам төрөөбүт дойдута Игидэй нэһилиэгэ, аны ийэм төрөөбүт дойдута Баайаҕа нэһилиэгэ. Онно Аҕыс оҕолоох ыалга ыал улаханнарынабын. Мин улахаммыт кыыспыт уонна кырабыт кыыс уол ыккардыгар туох алта уол. Тоҕо үчүгэй. Бииргэ төрөөбүттэр ахсыабыт. Үс кыыс уонна биэс уол. Ону улаханнара мин кыыс уонна кырабыт кыыс уонна биир кыыс ылбыт өлбүтэ. Онон туохха биэс уолу кытта кыратыгар өлбүтэ биир кыыс. Диэн буоллаҕына туох биир уолаттарбыт биэс уол. Дьэ онно булаана биһиги биллэн туран оҕо сааспыт дьэ уйуоххалаа түргэн баҕайытык олох сибэкки курдук курдук өйдөбүллээх ааһан хаалар буоллаа дии. Онтон дьэ оскуолаҕа киирэбит, пионер, хомсомуол, дьэ онтон дьэ олохпут дьэ улахан аатыгар киирэ булахпыт дии. Дьонум бу пионертан хаалыахха. Пионер, комсомол саамай кэрэ оттон биһиги өрүү бу сиргэ барбыт тухары сүрдээх кэрэ өйдөбүллээх биллэн туран биһиги пионербыт, комсомолбут сыллара буоллаа дии. Дьонум баһаалыста пионерия. Пионерга мин туохха Уус Тааттаҕа үөрэнэ сылдьан киирбитим. Комсомолга эмиэ Уус Тааттаҕа үөрэнэ сылдьан киирбитим. Уонна туохха аан бастаан ол пионерга киирэргэ мэктиэ тыл этиппиттэрэ. Ол этэллэригэр туох били Уолбаҕа октябренокка киирэрбитигэр мэктиэ тыл этэргэ этиппиттэригэр долгуйбуппун билиҥҥэ диэри умнубаппын. Атаҕым халыбырыар диэри Били хаҕылааччы ону атыттар кылаас бүтүннүү тэҥинэн этиэхтээх, оннун долгуйбуппун Олох умнубат түгэн буолар буолла дии. Онтон дьэ өйбүт-санаабыт ситэр, наһаа үчүгэйдик чороччу улаатан иһэбит. Оннуттан оччолорго комсомол диэн ото хаамай этэргэ дылы киһи олох умнуллубат түгэнэ буолбат. Хаамай, хаамай эдэр сааһын чаҕылхай кэмнэрэ буолаллар комсомол диэн. Онно биһиги икки кылаас А, Б кылааһынан үөрэммиппит Устааттаҕа. Онно дьэ комсомолга киирбиппит киирэрбитигэр уопсайынан Уус Таатта орто оскуолатын оҕолоро туох баар спортивнай күрэххэ, туох баар туох олимпиадаларга барытыгар бастыыр этилэр. Ол барыта биһиги учууталларбыт. үлэлэрин түмүгэ диэн. Онно буоллаҕына биһиэхэҕэ Люция Саввична Захарова туох кылаасурукпут этэ. Хаамай биир киэн туттар кылаасурукпут этэ. Уонна буоллаҕына туохха Максимов Василий Сапронович Максимова Мария Семеновна эмиэ кэргэннии учууталлар. Мария Семеновна биология учууталын этэ. Онтон Баһылай Хоппуруонабыс буоллаҕына физкультура учуутала. Кини Баһылай Хоппуруонабыс наһаа успуорка бэриниилээх, бэйэтэ сүрдээх спортсмен киһи этэ. Ол бириэмэҕэ Уус Таатта оскуолатын оҕолоро бу успуорка бары көрүҥэр кыттан барытыгар улууска бастыыр этибит. Мин ол онно сылдьаммын туохха республикаҕа хайыһарга сүүрэммин республикаҕа 69 сыллаахха 3 километрга иккис миэстэни ылбытым. Ол ол саамай улахан ситиһиим этэ оскуолаҕа. Ол ол онтон уонна туохха Отон били холобура республика сборнайыгар били нэһилиэктэн оҕолору уруккуттан талаллар дии. Ол сборнайга бардын. Туохха школаны школаны бүтэрэрбитигэр бу улуус сборная диэн тэриллэммит бу республикаҕа кытта баран почти сыл аайы республикаҕа Устаатта оскуолатыттан туохха бастыҥ хайаһардьыттар, бастыҥ сүүрүктэр баар буолаллар этэ. Онно хаамай-хаамай улахан оруолу бу Максимов Василий Сапронович диэн учуутал Кини Уус Тааттаттан бэйэтэ төрүттээх. Уус Тааттаттан төрүттээх. Ону наһаа хаамай сөҕөрүм тугуй диэн күнү быһа биһигини кытта сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри биһигини эрчийэн тахха. Даже күн аайы хайыһарга биэстии уоннуу километры сүүрэрбитин кэннибититтэн батыһа сылдьан бириэмэбитин күн аайы тупсаттараары күн аайы бириэмэҕэ Ол түмүгэр дьэ бу, бу турар спортсменнар бары улуус эрэ буолбакка бары үксүбүт республикаҕа кыттыбыттара. Оттон Марта Матвеевна разрядтаахпын дуу? Туохха первый разрядтаахпын Юниор. юношескай диэҥҥэ. Наһаа үчүгэй дии, эҕэрдэ. Уонна ол кэнниттэн бу дьарыкпын университекка киирэн баран эмиэ бырахпатаҕым. Инньэ диэн университекка эмиэ университет сборнайыгар сүүрбүтүм. Онно манна ханна эрэ эмиэ хаартыскам баар буолуохтаах ол туохха ээ буолдьар. Бу Бу хаартысканы кэпсээри хаалыста. Бу Тихонов хаамай улахан сүүрүк республикаҕа кэлэ сырыттаҕына онно бу БГП сборная хамаандата гар сүүрбүтүм. Ол иһин буоллаҕына ол кинини кытта хаартыскаҕа түспүппүт. Ол хаартыскам сылдьар буолла. Онно били кэпсээн аһарбыккыт дии били оскуола кэмнэригэр дьаҥыт бу республикаттан үрдээх үчүгэй көрдөрүүлээх туохтар комсомолецтар оҕолор буоллаҕыт да. Туохха үөрэнээччи комсомолецтары 1968 сыллаахха республика үрдүнэн актыыбынай комсомолецтары мунньаннар обком комсомола туохха Чернай муораҕа сынньата ыыппыта. Ол хаартыскабыт дьэ бу баран иһэн Москваҕа түспүт хаартыскабыт 68 сыллааҕа кыһыл болуоссакка. Онно буоллаҕына бу билигин санаатахпына бу талыллан барбыт оҕолор бары туохха партийнай үлэһит буолбуттара. Кэлин холобура бу Анастасия Кирилловна баар өр кэмнэргэ Бүлүүгэ райком секретарынан үлэлээбитэ. Барашкова баар бу эмиэ өр кэмнэргэ пионерскай үлэҕэ эмиэ республикаҕа биллэр этэ. Онно буоллаҕына саамай туохха онно сырыттахпытына Никулины көрсүбүппүт. Юрий Никулин буоллаҕына онно туохха уһулла сылдьар этэ. Били Кавказская пленница киинэтигэр уһулла сылдьар этэ. Ол ол онно сырыттаҕына дьэ бу сылдьар бу түспүт оҕолор бары дьэ киниэхэ туох аккырыыкка ылан бараммыт автограф ыла тиийдэхпит дии. Онно наһаа үчүгэй баайдык түргэн баҕайытык бэйэтин уруһуйдаан биэрбитэ. Ол эмиэ биир саамай улахан өйдөбүл этэ. Уонна саамай өһөхпүтүм баар Манна дьэ биир ый устата оччолорго маннык сибээс мөлтөх буолла. Биир ый устата ол почтанан эргийэн туох тиийбитэ дьоммуттан. Ону буоллаҕына ол суругу тутан бараммын просто хараҕым уута таххыбытын бэйэм да билбэккэ хааллым утаатым. Ону хайа туох буолла куһаҕан буолла дуу диэн бары сүүрэн кэллилэр. Ону Ох, үөрэн ытыыбын диэн. Онон аан бастакытын дьэ үөрэн ытаабытым диэн онно этэ. Кырдьыктаҕына дии. Киһи онуттан оҕо киһи дойдутун ахтара, ийэтин аҕатын. Уонна оччолорго манна сибээс суох буолан оччугуй уһуннук онно сылдьарбыт эмиэ уустук Бу дьэ бу бу буоллаҕына хайыһардьыттар 69 сыллаахха республикаҕа киирэн бастаабыппыт дии. Бу Большаков Василий Егорович наһаа үчүгэй туох халайааччы физрук этэ. Бу кини халалтатынан биһиги Дьокуускай куоракка киирэммит кыттаммыт, мин онно дьэ бу туохха аан бастакы республикаҕа миэстэлэспит тугум грамотам. Онно буоллаҕына бу ким Тарабукина Людмила Убустааттаттан баар Лопатина Игидэйтэн, өссө Игидэйтэн бу Максимов диэн уол баара, Лягушин Чөркөөхтөн, ону бу Гермогенова Лена Дэптэргэ, Дэптэргэттэн төрүттээх. Онно киирэммит эмиэ республикаҕа миэстэлэһэн эмиэ биир бастыҥнар ахсааннар Ити холобура саһарбат кааскалар туһунан сүрдээх үчүгэй ырыа ыллыыллар диэхэ. Оттон дьэ бу хааска тугу кэпсиирдий? Бу хаартыска буоллаҕына 74 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн баран иккис нүөмэрдээх школаҕа туохха география учууталынан анаммытым. Онно аан бастакы үөрэппит оҕолорум бу Михаил Михайлович Суора, бу Шуткин, Антон, Антон Семенович, бу Маркоев, Юра. Юра. Үчүгэй баҕайы хаартыска эбит Биир параллельнай кылааспытыгар Анна Дмитриевна Луковцева үлэлээбитэ. Ону наһаа үчүгэйдик Оскуолаҕа восьмилеткаҕа үлэлиирбитигэр биһиги педколлектив биһигини наһаа үчүгэйдик иитэн таһаарбыта диэн мин онно үлэлээбит педколлективпар билиҥҥэ диэри махтанабын. Махтал улахан дии. Уоннаттан биллэн туран саамай ото умнуллубат түгэн ити Никулин, Юрий Никулины көрсөн дьэ автобура буоллун. Онно булата биллэн туран бу хомсомуол диэн хомсомуол ото саамай төлөннөөх биһиги эдэр сааспыт кэмнэрэ, кэрэкэ кэмнэрэ. Онуттан хаһан да умнуллубат олох түгэним баарда. Кини холобура күлүүлээх, көдьүүстээх да буоллун, арыый да ыарахан сындалҕаннаах да элбэх сугунтаа аһаллар этэ дии. Ол туһунан хайдах эрэ курдук олох өйдөөх хаалбыт умнуллубат түгэни. Онтон туохха Хара Алдаҥҥа биһиги бараммыт ол үөрэхпитин бүтэрэн баран кэлэн баран восьмилеткаҕа үлэлии сылдьан Хара Алдаҥҥа тиийэ субботникка барар этибит. Уонна буоллаҕына ол Кристина Ананьевна Сова уонна Слепцов Александр Александрович халалталарынан биһиги наһаа активнай позициялаах оскуола үлэлээбиппит. Онно Хара Алдаҥҥа бараммыт. субуотунньук оҥордубут былак быһыытыгар, дулҕа быһыытыгар. Онно буоллаҕына кэнсиэрт көрдөрдүбүт. Ону буоллаҕына туохха концертээтибит. Ону кэнсиэртиэхтээхпит. Кини мадьаайын аһа үчүгэйдик оонньуур уол иһин кинини бу киэһэ төннүбүт диэммин илдьэ бардым. Онтон туран балааны ол күн аны нөҥүө күнүгэр оҕото байбалыыр эбит. Ону буола биһи онно кыайан кэлбэппит, ону мин ол нүөмэрбин халларымаары кинини илдьэ барбыппыт. Ону ону уһун суолу быһа мучайня буоллум. Этэбин үөппэппин да төннөрбүтүн төннөрөппүтүн диэн. Онтон балааны тиийэн бараммын эттим. Автобус ол күн сразу төннүөхтээх, биһи онно икки күн үлэлиэхтээхпит. Ону балаана дьэ туох массыынабыт төннөр буолла диэн, ону эн оҕото байбытыгар кэлиэн наада буолла диэн. Ону ньымарбан хаалларымаары эйиигин аҕаллым ону хайыһыный диэн. Бардахпына сатанар буолла дии байбалаах кыһын паапалара буолла дии. Онтуйбун өйдөөммүн наһаа кылыһынным уонна ыксааммын инньэ диэн эттим ону була киһим туохтаахта төннөбүн диэтэ. Инньэ диэммит буоллаҕына ол күн массыына автобус төннүөхтээх онон кини төттөрү кэллэ. Онтон буоллаҕына бэйэбит киэһээҥҥи кэнсиэртээтибит. Ону мадьааһыйбытын Михаил Лукиһы оонньоттубут. Хаһан да оонньооботох киһиэхэ ону наһаа үчүгэйдик сүбэлэрдииллэр. Ону үчүгэй баҕайытык истэ-истэ наһаа үчүгэйдик оонньоон Боруоста харалданнар наһаа астыммыттара Харалдан уонна ырааҕа да үрдээх элбэх гостуолга тиийбэт буолла дии уонна кыралыын улаханныын бары бары мустан аҕай олороллор. Бу олоҕум сырдык ааттыгын холобура мин өйөөбүт, өйдөбүл, наставник буолбут дьоннорум биллэн туран үгүстэр буоллахтара. Ол иһин Ол курдук кимнээҕи ааттыаххын сөбүй холобура бу хомсомуол Мин хаамай ол туохха үөрэппит устааттаҕа үөрэппит учууталларбын ити билигин ааттаабыт дьонум барыларын этиэхпин баҕарабын. Харитина Арсентьевна Стрекаловская диэн кыласуруктаахпыт этэ. Ол кыласурукпут боруоста ис сүрэҕиттэн кылааһыгар ыалдьар. Дьэ, биһи сыанаҕа тахсаммыт арааһы мечтайдыы-мечтайдыы балерина кытта буолан үҥкүүлүүр этибит. Ону киһибит зала ол түгэҕиттэн олорон эрэн онно хаһытыыр Эн ыһан ыһыстан бэттэххэ онно баран Оннук кини ыйыытынан кэрдиитинэн Харитина Арсентьевна көмөтүнэн наһаа үчүгэйдик консультаан биһигини наһаа үчүгэйдик салайбыта. Инньэ диэн онно үөрэппит учууталларбар наһаа ис сүрэхпиттэн махтанабын билиҥҥэ диэри. Билигин оттон биһиги балысханнык сайдар үйэбитигэр биллэн туран ыччаттар даҕаны олох тэбис-тэҥ олоҕукта хамсатылыктара дии. Ол дьэ билиҥҥи ыччакка дьэ наһаа үчүгэй баҕа санаа. Билиҥҥи ыччакка дьэ наһаа үчүгэй олоххо олороллор диэн. Билиҥҥи ыччакка киһи хайдарыгар туох барыта баар. Саамай главнай олоҕу таптыахха наада дии саныыбын уонна буоллаҕына саамай чиэһинэй буолуохха наада. Билигин олох наһаа уустук, онно туохха даҕаны киирэн биэрбэт гына чыыстай ис сүрэхтэриттэн чиэһинэйдик олордохторуна тугу баҕарар ситиһэр кыахтаахтар. Оннук оннук билиҥҥи ыччаттарга олох инники суоллара олох өссө сайдан иһэр аайы олох тупсан иһэр сайдан иһэр. Дьэ оннуттан биллэн туран биһиги дьиэ кэргэммит дьэ бу наһаа үчүгэйдик дьэ дьиэ кэргэммитин эмиэ хайдах даҕаны бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан даҕаны кэпсиибит дьэ бу Дьэ бу биһи дьиэ кэргэн бүтүннүү турар хаартыскабыт бу баар. Манна мин уолум бу Николай предприниматель, кэргэнэ Ольга Никаноровна, кинилэр үс оҕолоохтор. Бу улахан кыыстара Кристина. Уонна Леночка иккис кыыстара уонна бу эһэҕэйдэрэ Сарыал диэн уол кинилэр. Онтон кыыспыт Наталья географическайы бүтэрбитэ уонна комитет экологии республиканскай комитет экологии үлэлии сылдьар. Икки оҕолоох уола Миша уонна кыыһа Витуся. Хас сайын аайы кэлэллэр бу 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 дьыллар кини кини дьыллар уола кыыһа да кыра даҕаны билигин Оттон бу улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга эһэҕит кэргэни Кини хантан төрүттээҕий? Ньурбаттан төрүттээх. Ону булаана туохха Студенныы сылдьан. Студенныы сылдьан бастакы экзамеммытын туттарыахпыт иннинэ Пушкин библиотекаҕа арай мин экзаменнары бэлэмнэнэ олором. Онно атлас дьэ оччолорго үөрэххэ киирээччилэр бары туохха библиотекаҕа бэлэмнэнэллэр. Онно буоллаҕына арай туох атлас ылан олордохпуна биир уол кэлэн туох атлас биир эрэ баар эбит бу атласкын уларсан дуу диэн ону була туохха уларса уларыстым. Онтон Промаллаана туохха кини атаарааччы буолла. Аны мин туохха Дзержинскай улицаҕа олоробун. Онтукай бу буолла наһаа ыраах буоллаҕа дии. Ону хаһан библиотекалаан хайаан бүтэн барыахпытай хойут баҕайы инньэ диэн дьэ ол кэнниттэн онно атаарар атаарда онтон арай нөҥүө күнүгэр экзамен туттардыбыт. Онно туттаран баран арай ыйытабын. Ыйытар кини миигиттэн хаһыллым диэн. Биэһи ыллым, биэһи ылбытым. Онтон бала кини түөрдү ылбыт уонна биэһи ыллым диэтэ. Онтон ыла чэ итирдик ол библиотекаҕа уонна ол экзамен туттарарбытыгар тан бииргэ сылдьан билсиһэн баран туох бүтэрэр сылбытыгар ыал буолбуппут. Так онуттан биллэн туран биһиги хаһан баҕарар хомсомуолбут, дьолго элбэхтэ раһата кыһыл муннуктарга дьыл буолуохтааххыт холоолоох комсомолецтар очулугунаар фермаҕа ферма буоллун дьэ ыарахан үлэ буоллун барытыгар олох киһи кыһыл былаахтаах дьэбит буолла дии. Онон дьэ төлөннөөх хомсомол хомсомол лозуннара бааллар. Дьонум бука баһаалыста Марфа Матвеевна дьэ мантан наһаа үчүгэй икки лозуну талаҥҥын дьэ доргуччу улаханнык олох кырдьык даҕаны бу үлэҕэ ыҥырар курдук дьэ ааҕыахха этиэххэ. Главное, ребята, сердцем не стареть. Главное, ребята, сердцем не стареть диэн Оннуттан өрүү дьэ олохпутугар холобур буолбут киинэлэрбитин да олох кырыы сылдьыахпыттан көрөр буолахпыт дии. Оннуттан нэһилиэктэргэ хаһан баҕарар хойутуу да буоллар дьэ кэтэһэн-кэтэһэн баскыһыанньаҕа буотаа хайаан даҕаны дьэ киинэ көрөбүт. Дьэ бу олох ханнык киинэни наһаа көрбүккүнүй уонна бу холобур араата бу киинэ мин миэхэ холобур буолбут быһыылаах буолбута диэбит киинэ ханныгый? Табаны көрдөхпүт буолба. Былыргы олорото туох баар киинэ уонна да барытыгар Ол гынан баран балаана мин бу Хаамай ис дууһабыттан көрбүт киинэм «Молодая гвардия» уонна «Как закаляла сталь» уонна буоллаҕына Павел Корчагин биһиги кэммитигэр олохпутугар сирдьит буолар киинэлэр киһи Ортотунан киирэр дии. Оннуттан биһиги де бу хайаан даҕаны түмүкпүтүгэр дьэ ырыа ыллыбыт. Аны бу ырыабыт буоллаҕына туох диэн бу эмиэ хомсомуол буоллаҕа дии төлөөннөөх хомсомуоллар дьэ ырыабыт дьэ дьэ бу үс боростуой диэбиппин бу. талларабын сөп. Уонна дьэ бу комсомол билиэтин көрүөххэ бу 65 сыллаахха дьэ туппут эбиккин дии. 65 сыллаахха наһаа үчүгэй 65 65 взнос бөҕө төлөөбүккүн. Аны түөрт сокуобайым буолбут эбит буолбатта. Бастаан икки сокуобай таһаламмыта ди көр бу. Онтон булана аны буотун түөркэ тиийбитибит. Оччолорго элбэхчи буолар диэн биир аха. Биир мөһөгүнэн Көр бу наһаа оҕуруу үчүгэй. дойдуну барыта кэриэккэлээн диэбит. 65 сыллаахха Марфа Матвеевна бу маннык наһаа үчүгэй кээн ахсыс класс, ахсыс класс бытта. Ахсыс класс косичкалаах кыыс олорор. Дьэ уонна дьэ ырыабытын ханныгы таллыбытый Марфа Матвеевна? Ырыабытын бу Дьэ буоллун ыллыахайын. Аан дойду ыччатын сүрэҕэ бу куорат түһүгэр тиҥийэр Аан дойду хатыҥын суугуна бу куорат саадыгар силлиэрэр Аан дойду хатыҥын лабата хащараҥ айытын кустустун Аан дойду бэһиэлэй ыччата доҕордуу илиитин тутустун Аан дойду хатыҥын салбата хащараҥ айытын кустустун Аан дойду бэһиэлэй ыччата доҕордуу илиитин тутустун. Дьэ, Марфа Матвеевна, дьэ, истиҥ сэһэргэһиигэ кэлэн, үрдээх үчүгдүк сүбэлэҥҥин биэрэҥҥин, дириҥ ис хоһоонноох сэһэргэһииҥ иһин биһи махтанабыт уонна эйигин тулалыыр бары аймахтар буолун, дьиэ кэргэни уонна кинилэр бу сиэннэр, сибэкки сиэннэр тапталларынан, оҕолор тапталларынан уйдан уһуннук-уһуннук ыалдьыбакка наһаа үчүгэйдик олох сүүс сааскытыгар тиийиҥ диэн биһиги алгыспытын этэбит. Махтал буоллун. Эһиэхэ махтал.